ndashima Imana yuko yamaye umuvugo mwiza. Uyu muvugo nasohoye umunsi mu minsi yashize. Muri urwo umuvugo uravuga uti: akira Imana ishimwe, Imana rifite ireme. Data wera, umwaka urashize, abawe turawumaze, udusize amahoro tugitanga ituro. Nta wagiye mu bitaro aho bita mu ivuriro, nta warwaye biruhije, waraturinze turambije. Waturinze ibyaha bitubuza guhaha, bikamunga imitima tukaba abaruvumwa. Waduhaye kubana uturindira ababyeyi, watumye twamagana umwanzi wacu Satana. Ni iki cyasigaye hariya wiyicariye? Watugiriye ubuntu, wowe nyiri ibintu. Watwambitse imeshe, uduhaye n'umwuka, irungu rikwishe, utugana wiruka. Waduhaye aho kuba, uturinda n'amakuba, yamvira mu nzu, uducira kanzu. Abana turiga n'amafaranga, waturinze ubumuga, utumenyere ibanga. Hari amahirwe yangana no kuba ndi u Rwanda, igihugu cyitirwa Imana ya yindi ya rubanda. Abanyarwanda turayizi, turayirota, turayitirira, baharera n'imuzi habyara, ni akuzuye umutima gasesekara. Dufite Imana yatugize abana, ahacu ho kuba yaharinze makuba. Mana ndagushima, wowe soko ya byose, umuzi nisunga, imanzi twisunga. Uri Imana ituba hafi, uradukikije, waratwujuje, twogamo nk'amafi. Ukwiye ishimwe, waduhaye bya bindi, wanyijije cya kindi, ukwiye nyindi. Ni wowe utuzi tutakuzi, ni nawe udutunze tutabizi, buri gihe uri umutabazi, utubera iteka umurengezi. Iyo Imana tuyimenye, n'abandi bose babimenye, tube twese abarokore, aba Yesu dukundane. Nicyo kimenyetso cyabamwimitse, ni mwamwe wabo utura muri bo. Tumwizere arakomeye, nta kimunanirane nawe kamara. Ndumva nuzuye ishimwe, yanyijije umubandi, uvunana imirundi, wanije kuramba, izina ry'Imana rihabwe ikuzo. Mafuta nembamo, mafuta nemba muyu mugoroba. N'amajwi yacu twese, katuzamura amajwi yacu, buri muntu wese azamura ijwi rye. N'umwanya wo kwinginga Imana.
abantu bawe Bwana wakoze Bwana reka dukomere umwami amashyi menshi cyane reka twongere dukomere Imana amashyi Imana ibahe umugisha bwoko bw'Imana